Nap mei hatüowa Akashvani Kohima, tenap pungaolan nginli angyonge phanang. Üwangne ükengnyulan, Eastern Nagaland People's Organization-e public emergency-a yelakpe ngohlak üne Lok Sabha poll me meitam yeyahlak. Technology kaiye kahhaman waipu püm tangta hei shinge manpu me meitam üyong yahnang she Prime Minister Narendra Modi-e i. Nagaland hei kahtoknyu üken phi me Christianlan-e Good Friday taitam yahyangki. Ngaolan üchinghan phanang. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO-e ngoikelak Lok Sabha election me meitam yahlak she i. Hatpeli nyih ENPO-e shengpu public taisho me Eastern Nagaland Legislators Union, ENLU mepu members kahta ta khongkümpu phei Rajya Sabha MP Phangnon Konyak-o omyangki. Tuensang jila me jempu taisho me Frontier Nagaland Territory, FNT, jeng me jemyangki üne hatüo taisho-a ENPO hei ENLU nyipa me üwangpa official jempu ngohyangki. Lintepu hipak me MP hei ENLU members lan-a taisho me jemme ye-okpe ngohyangki. Tüo jingne tüopa taisho jempu-a khonta 10 shongte owe shot üne ENPO President R Tsapakiu Sangtam me ENPO hei ENLU-a FNT jingne jemme toilinglak jingne ngaoyangki. ENLU members lan ENPO phei tei ngaopu yenangpe Delhi te tayange iman-e yahyipu paperwork jeng me tei ngaopu ngohyangki. Üne coordination taisho me ngaopu lili-a ENLU lan-e Chief Minister phei ngaolak she President-e iyangki. March 19 me yahpu taisho me ngoikelak Lok Sabha election me meitam yeyahlak jingne tampu-a yejei leilak üne public emergency-a hüke mu ngoh tailak she Sangtam-e paowe iyangki. Prime Minister Narendra Modi-e digital public infrastructure-a yonge wongpong ne mengnang üne chingshaolan te tüopa digital facility-a sokari-e phane tamnang she itam. Philanthropist Bill Gates phei ngaowante Modi-e technology kaiye kahhaman maipu püm tangta hei shinge manpu me meitam üyong yahnang she iyangki. Modi-e püm tangta jeng me ngaowante chingshaolan me Ayushman Arogya Mandir 200,000 nanjing wiye ngohnang üne tüo health centres lan-a modern technology wange ngoipu juhing noklan phei shene tamnang. Khongtüp me nahlange ngaipu lante yelakpe technology shemei she tailak jingne meitam yahpu me sokari-e jamlak she Prime Minister-e iyangki. Üne tenyihpu juhei hipak me data security-a yonge shangyaklak wongpong ne mengnang she paowe itam. Kahtoknyu hei Nagaland me ngohpu Christianlan-e menyih Jesu Khrista toipu taitaowe khümjing me yoppe khümpu phei Good Friday taitam yah ngohyangki. Good Friday kaiye Jesu Khrista üyin phan phapu taitaonang üne-o moilan-e jaja te shüpshe haolak hei ümeng tei wünlak shinge yahkelak she Prime Minister Narendra Modi-e social media post me iyangki. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton hei Deputy Chief Minister TR Zeliang lan-o pangnyuha te Good Friday ngaolan itam. Teman jingne Jesu Khrista lipu-a leppu jane yahyange Khrista nyüopu kih-e jaja te ümeng tei wünlak, shüpshe haolak üne shüpsha ngohlak jingne Patton-e iyangki. Zeliang-o i ngaolan me ipu-a Jesu Khrista tangpem ma kahtalan khongkümpu jingne monghüm hei yenyipu leppu jane menglak üne nyupu kahtalan moilan-e jaja te ümeng tei wünpu moiman tüoklak she monghümpu iyangki. Numan-e hatüo ngaolan-a News on AIR app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Kahtalante Department of Telecommunications, DoT, min me mobile number disconnect ne menglak she nyamshaopu hei WhatsApp me sokari officials min yahyange hingjing kahtok mepu mobile number phei call ne mengyange lo lampu jeng me sokari hei DoT kaiye kandinge ngohlak jingne jaine tamnang. Hükihpu lo lampu kaiye cyber criminals lan-e nyamshaowe teman jing personal information yahyange shingin hei cyber crime toishao lingnang. Department-e ipu-a iman min me aohi teo hükihpu call menglak jingne ye-i, üne hükihpu call peikema yoi jeng yetam yehanlak jingne kandinge ngohlak ngaolan jaine tamyangki. DoT-e hükihpu lo lampu call peikema pangnyuha te Chaksu Report Fraud Communication Facility jing Sanchar Saathi portal www.sancharsaathi.gov.in te ngaolan phapu oklak she itam. Yoi min me ngohpu mobile connections-a Sanchar Saathi portal me yoi jing mobile connection jeng üpong tao oklak üni kahta ütam phei hükihpu lo lampu haoyang ngohkema pha ngohpu Cyber Crime Helpline number 12310 yeshikema www.cybercrime.gov.in me ngaolan pha oklak she DoT-a iyangki. General election ngohlak ngaolan phayang phei me Election Commission jing complaint app cVIGIL me tenyih te ngoi she voters lan 7900 violations jeng report ne menge ngohnang. Election Commission ngaolan me ipu-a percent 99 complaints-a lingsho teki üni percent 89 ngoipu complaints lan-a minute 100 mong me linge shoyangki she iyangki. Polling meiye khakshu-a yahlak jingne cVIGIL app-a lingpu ngohnang. March 26 nyih waikei wangmenge yilong yeipu hei wangyang leipu kaiye toinyu nanha hei nokpung mengpu lante Peren jing District Disaster Management Authority, DDMA kaiye jame phongpu phatamyangki. DDMA yonge menge shahpu chingshao 17 nyih 200 ta phatam. Yonge menge mayapu hei üchingha ko sangpu lante relief toinan phei jame medical aid-o phatamyangki. Tüophei jame yonge shemeng shengoipu Atibung hei Tening nyoi te üpong tüo shingyange ngaolan phalak jingne team ükhung nyi shonne ngohnang üni sate ngoipu mong me maya phao japu ngaolan hango yenang she DDMA iyangki. Ngaolan shosho me ükümne kengnyu ja me phanang. Eastern Nagaland People's Organization-e public emergency-a yelakpe ngohlak üni Lok Sabha poll me meitam yahlak. Technology kaiye kahman waipu pümtang ta hei shingemanpu me meitam üyong yahnang she Prime Minister Narendra Modi-e i. Nagaland hei kahtoknyu üken phi me Christian lan-e Good Friday taitam yahyangki. Tenapu ngaolan hatüo me shonnang sha shangyo ükhunge lokpu hem jaiha.